Эфирын «Малы ке шуоно». Ӟечбуресь! Кутскомы тани мар бордысен. «Единая Россия» партия вазиськонэн потыны малпа. Истори тодметъя учебник одӥг луыны кулэ. Сое лыдӟыса, пе, кык, куинь но эшшо но тросгес малпанъёс медам кылдэ. Туннэ нуналлы одӥг класслы гинэ туж трос, 10-лэсь ятыр истори тодметъя учебникъёс ӵекто. Валамон, ӵемысь соос пуштроссыя ог-огзылы уг тупало. Та югдурез тупатон понна выльзэ котькуд класслы одӥг гинэ учебник кылдытыны малпамын. Та дырлы партилэн рос-прос дасям ӵектонъёсыз но вань ни, пе. Соин ӵош коньывуонлэн пумаз ВЦИОМ та юанэз сётӥз Россиын улӥсь калыклы. 79 процентэз веразы: истори тодметъя одӥг учебник кулэ. ВЦИОМ, та сярысь ватытэк вераны луоно, вылӥ кивалтэтъя ужа. Соин азьло ик валамон вал, кыӵеесь луозы юалляськонлэн йылпумъянъёсыз. Но таяз учыре, малпасько, соос зэмос югдурез возьмато. Кунын тросэз улӥсьёс жадизы ни йырвизез портӥсь пӧртэм малпанъёслэсь. Соин ик ваньзэс одӥг кадь малпаськытоно. Озьы капчигес луоз. Мон нош мар малпам меда та пумысен туннэ куномы Андрей Краснов. Ӟечбуресь. Умоесь. Али учкисьёсмылы верало, кин тӥ. Мон тодӥсько, Андрей пӧртэм тодосчиослэсь вашкала дауръёсы удмуртъёс сярысь гожтэмъёссэс эскере, ВКонтакте сайтын «Вашкала» нимо огин кылдытӥз. Со сяна, та адямиен, малпасько, туж тунсыко вообще пӧртэм темаосъя вераськыны. Соин ик нырысетӥ юан мынам тӥледлы сётэме потэ тани таӵе. История учебникъёс. Али соос туж пӧртэм, туж трос. И сыӵе ӵектонэн пото: история учебник котькуд класслы быдэн одӥген луыны кулэ. Кызьы малпаськоды, со шонер-а? Ну, нырысь ик вераны кулэ, что со прежде всего политический, дыр, юан, да, потому что, кызьы шуод, история со наука бере, со улэп маке. И одӥг сямен, одӥг кыӵе ке точка зрения, да, учкыны сое уг луы. Со постоянно шедё выль материалъёс, выль данныйёс, кытын, шуом, али азьло одӥг сямен учко вал, али мукет сямен ини учкыны луэ. Соин одӥг учебник, мон малпасько, кулэ ӧвӧл. Даже совето дыръя история учебник одӥг ӧй вал. Кӧня ке авторъёс вал, кӧня ке учебникъёс. Соин ик мон пумит, шуом, со. А вот тани вераськон кутсконаз ик верады, что со, шуом, ну, больше политика, малы со кулэ одӥг учебник? Одӥг учебник кулэ со, во-первых, кызьы шуод, патриотичностез воспитывает, ӟуч сямен вераса. Вот, и со, кызьы шуод, пинал калыклы пыӵатэ, кызьы шуод, политическое мировоззрение, кыӵе кулэ али властьлы. Историен тӥ зэмзэ но туж мур тунсыкъяськиськоды, шуом, дышетӥськоды, тодон-валан сётӥськоды мукетъёсызлы но, шедьтыса пӧртэм-пӧртэм тунсыко материалъёс. Вот кыӵе мугез? Вот кызьы тӥ вообще со борды басьтӥськиды? И со мынам туж кема сётэме потэ ни вал та юанэз. Тӥляд со ужаныды кызьы ке герӟаськемын-а? Ужан герӟаськемын ӧвӧл, мынам уже герӟаськемын пулэсь продукцилэсь вузкаронэн, шуом, да. А историен тани вашкалаез усьтэме потӥз, куке мон интернетын пумиськи одӥг тунсыко материалэн, кытын гожтэмын, верамын вал, удмуртъёс азьло мукет интыын улэмын шуыса. Вот, конкретно Марий Эл республикаын али со интыяськемын. А вот тани отын люкам материалъёс ӧжыт ӧвӧл. Вот кудӥз тужгес но зол паймытӥз тӥледыз? Кудӥзлы, кыӵе материаллы тужгес но зол шумпотӥды, куке тӥ сое шедьтӥды? Ну, ваньмыз тунсыко, да, ваньмыз луэ паймымон, тани шуом, например, ваньмыз быдэс дуннелы тодмо физиолог Бехтерев вордӥськемын асьме палъёсын. Даже можно шуыны, что со удмурт кылэз но тодэ вал со вакытэ ик. Ну, трос мур уг тоды вал, но, может, кылъёссэ тодэ вал. Кылъёссэ, да, тодэ вал. Соин ик даже студент, Санкт-Петербургын дышетскыкуз ини, студент, университетэз быдтэм бераз удмуртъёс сярысь материал но гожтэм. Та арняе асьмеос пусйимы анай кыллэсь нуналзэ. Кин ке но вордӥськем нуналзэ яратэ, кин ке но Выль арез яратэ, кин ке но сьӧлыктэм Валентинлэсь нуналзэ яратэ. Кызьы малпаськоды? Вообще тани удмурт калык понна, шуом, да, городын улӥсь удмуртъёс понна, гуртын улӥсь удмуртъёс понна. Тӥни та тани нунал со зэмзэ но мар ке сётыны, мар ке вайыны быгатоз-а, со праздник шӧмо луэ-а? Ну, шуом, да, озьы дыр, тани удмуртъёс, кудъёсыз гуртын уло, соос котькуд нунал удмурт сямен, удмурт кылын верасько. Нош со дыръя ик 30 процентэз Ижкарын тоже удмуртъёс уло, но соос в основном ӟуч сямен ини вераськыса уло. Малы ке шуоно, соосыз котыртэ ӟуч. Вот, гуртын улӥсь удмуртъёслы, дыр, анай нунал пусйыны но кулэ ӧвӧл, малы ке шуоно, соос сое котькуд нунал пусъё. Котькуд нунал пусъё, да, тодо сое, нош городын улӥсьёслы, кинъёс ӟуч средаын уло, соослы та пусйымон ужрад, дыр, мон малпасько. Соин ик кулэ, дыр, таӵе нуналъёс, шуоно луэ. Мон тӥляд люкам ужъёсысьтыды ик шедьтӥ туж тунсыко материалэз. Али режиссёрмес возьматыны куром, куром возьматыны со материалэз и учкисьёсмылы ивортом со сярысь. Нырысь ик калык малпаны но шӧдыны кутскиз со мукетъёсыныз ӵошатыса ляб. Солэн бырыны кутскиз аслыз осконэз, но соин ӵош со оскемысь дугдӥз мукетъёсызлы. Кенеш, мер, эль — ваньмыз со вашкала улонлэн кылемез, со зӥбе адямиез. Нош сыӵе мурт вылӥе кивалтӥсь интые ноку но уз тубы. Котьку но кинлэсь ке но кусэмзэ гинэ быдэсъялоз. Тӥни сыӵе улонзы удмуртъёслэн. Вот тани та учыръёс гожтэмын 1903-тӥ арын. Тазьы ик вераны луоно удмуртъёс сярысь, туала удмуртъёс сярысь? Ну, луоно, конечно. Номыр но воштӥськемын, малпасько, ӧвӧл. 100 ар талэсь азьло мар гожтэмын вал со кылъёсын, али но сое луэ ӵошатыны, конечно. А вот мар карыны нош кулэ? То есть кызьы ке но воштыны луэ, кулэ ук со воштӥськыны. Малы асьмеос ум воштӥськиське, сомында дыр ортче ни, асьмеос ум воштӥськиське. Ваньмыз проблема со сыӵе, да, маин герӟаськемын. Соин герӟаськемын средаен, кыӵе средаен улӥськод, со сыӵе ик пыӵа, шуом, сыӵе среда пыӵа калык пӧлы. Вот, асьмелэн сыӵе удмуртлыклэсь, удмурт кыллэсь, удмуртлыклэсь куштӥськонтэм понна кулэ со средаез воштыны. Кулэ, шуом, например, удмурт кылэз практикае тросгес кутыны. Кутыны кулэ документъёсы, банкъёсы, мукет сыӵе, кызьы ай шуод, ну, чтоб со практичной плоскости мед пыроз. Сыӵе ик ситуация тани, например, вал финнъёслэн 19-тӥ даурлэн шораз. Соос 700 ар шведъёс улын улыса, соослэн асьсэлэн кылзы но ӧй вал, ну, шуом, шонергес азбуказы вал соослэн 16-тӥ даурын кылдытэмын. Но официально швед кылын гинэ ваньмыз ортчытӥське вылэм. Собере ини ӟуч Россие пырыса, 1815-тӥ, 12-тӥ аръёсы, соослэн ини ӟуч влияние кутскиз. Но тоже официально швед и ӟуч гинэ вал. Но собере соослэн самосознаниезы ӝутскыса, соос кылдытӥзы литературной, нырысь финн кыл, собере ини кутскизы, ну, опять, кызьы ай шуод, ну, постановление кадь кутӥзы финн кылэз котькытын кутыны, котькыӵе ужрадлыкын финн кылэз кутыны. И озьы 19-тӥ даурлы ини соос официально пыртӥзы, официально пыртэмын вал соослэн швед, ӟуч но финн кылъёс. Нош революция бере соос кошкизы Россиысь, шуом, и финн но швед кыл гинэ на кылиз. И соин валче тани, шуом, али финнъёс нырысетӥ калыкъёс пӧлы пыро, шуыны луэ, быдэс дуннеын. Соослэн вань туж тунсыко азинсконъёссы трос. Вот, дизайнын но, шуом, промышленностьын но, котькытын. И вот мон малпасько, со финн кылзэс ӧз ке быгатысалзы утьыны, ӝутыны, оло, сыӵе соослэн азьлань... Сыӵе улонзы, али кадь улонзы ӧй луысал. Али кадь улонзы но ӧй луысал, дыр, мон малпасько озьы. Туж жаляса верано, программалы сётэм дыр йылпумъяське. Вот, туж, ну, туж трос эшшо юаны сётэм потэ вылэм на. Малпасько, та берпуметӥ пумиськонмы уз лу, соин ик эшшо одӥг пол ӟечкыласько тӥледыз анай кылэн нуналэныз, и сӥзисько тӥледлы эшшо но тросгес тунсыко материалъёс шедьтыны, милемыз шумпоттыны. Тау. Тау тӥледлы. Туж бадӟым тау тӥледлы. Нош али кошкись арнялы вакчияк йылпумъянъёс лэсьтом. Нырысь ик вератэк кельтыны уг лу анай кыллы сӥзем нунал сярысь. Туэ со пуштытӥз, шуыны луоз, Ижкарысь улонэз. Удмурт трамвай понна гинэ 5 балл сётоно луоз. Все остановки будут заменяться на двух государственных языках нашей республики, на русском и удмуртском. Гажано музъемъёс, туннэ быдэс дуннеын анай кыллэсь нуналзэ пусъём. Лымы тӧдьы, лымы тӧдьы, лымылэсь но тӧдьы кышетэ. Лымы тӧдьы, лымы тӧдьы, лымылэсь но тӧдьы кышетэ. Малы ке ми озьы тодӥм, толон радио пыр но веразы озьы, удмурт радио, трамвай ветлоз шуыса, собере малпаськом, айда, шуиськом, мыноме, потоме, тани толон веразы. Шумпотыса лыктӥм, адӟоно шуыса, одӥг пол. Гажано мынӥсьёс, трамвай мыныку одно ик басьтӥське кыӵе ке но поручень вылэ, эн усьылэ. Туж жаль, удмурт кыл оглом 365 пӧлысь туж ӧжыт нуналъёсы гинэ ӵаш поттэ. Адӟиське ук, кужым но, мылкыд но вань. Эшшо пичиак саклыктэс висъяны куро. Ӵемысь бордамы ик уло адямиос, кудъёсызлы туж но туж кулэ юрттэт. Коньдонэн, капчиен верам кылын. Таиз адӟытонмы Вавожын улӥсь пичи пияш Данил сярысь. Арняяз куинь пол Вавож ёросысь Данил Зорин Ижкарысь нылпи поликлиникаысь диализной центре ветлэ. Тазьы куинетӥ арзэ ини. 7 аресказ ужамысь дугдӥзы пекляосыз. Али пияш гемодиализлы луыса гинэ улэ. Солы операци лэсьтоно. Воштоно пекляоссэ но муссэ. Мынам кык пиосы, соослэн одӥг висёнэз. Эмъяськыны соослы кулэ, соослы кулэ операция карыны. Бадӟымезлы печень воштыны и почки. Милям вообще Россиын уг каро сыӵе операция. Кулэ мыныны за границей. Кунгож сьӧрын операциез квотая лэсьтозы, нош солэсь азьло пияшлы вираз иммунодепрессант лэзьыны кулэ. Со 700 сюрс манет сылэ. Со сяна, операци лэсьтэм бере эмъюрттэт басьтон понна эшшо 400 сюрс манет тыроно луоз на. Зоринъёслэн таӵе коньдонзы ӧвӧл. Тани черепахазэ на день рождения, вордскем нуналэзлы подарить карим. Глобусэз яратэ марым карыны, учкыны. Тани та «Водный мирез» чисто яратэ со. Книгаосыз но вань, энциклопедиосыз. Рисовать карыны яратэ. Данил туж визьмо но котьмаин тунсыкъяськись пияш. Со сярысь солэн комнатаез вера. Татын трос энциклопедиос. Пияш космосэн но инкуазен тунсыкъяське. Трос суредаське. Дышетсконэз капчиен уг ке но сётӥськы, дневниказ витьёс но ньыльёс гинэ. Туж визьмо пияш. Быгатэ котьмар карыны но. Ну, асьтэмез но вань, пинал есть пинал. Тани дневниксэ заполнять карыны уг яраты. А так всё рисовать карыны яратэ. Ну, али трос рисовать уг кары ни, со поделкаос лэсьтыны яратэ. Али Данил выныныз но чыжы-выжыосыныз гинэ кусыпъёс возе. Соин ӵош садике ветлэм нылпиос доразы уг пырало. Нош пияшлэн туж потэ ваньмыныз ӵош школае ветлэмез, зэмос эшъяськонэн тодматскемез. Ӟеч мылкыдын быдэстэм ужъёсты адӟо синтэмъёс но, валало кылӥсьтэмъёс но. Даниллы юрттэт келяны быгатӥськоды нимысьтыз кылдытэм счётэ. Солэсь номерзэ адӟиськоды экранъёс вылысь. Нош таин ваньмыз. Выльысь пумиськом арня ортчыса та дыре ик. Ӟеч улэ.